Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Tau peb hnub no ces kuv mob thiab kuv tsis tshua khaj ces tau peb hnub no kuv yuag yuag heev na, yuag yuag ntsej muag dub tas no na. Tab sis tsam no yog tsaus ntuj los kuv nyob rau tsev kuv taws teeb ces nws tsis ci ci no na yom. Laus na, xyoo no ces laus ntsej muag txaij tag li no na. Mob mob thiab yuag yuag li no na yom. Hnub ib kuv thaij ib qho video tias peb mus kho kuv niam lub ntxa hmo ntawd los txog ces kuv ces mob txog tav no. Nag hmo los rau hnub no ces kuv ib nyuag zoo zog lawm. Kuv kuj zoo zog lawm thiab os, tab sis tseem noj tsis tau tau mov ces tseem qaug qaug zog kawg nkaus yom. Hais lus los zoo nkaus tsis puv pa yom, kuv yog ib tug neeg uas hais lus qw qw nrov tab sis tam sim no ces kuv hais lus tsis tshua puv pa thiab uas tsis tshua muaj zog pes tsawg, yus tsis tau noj laib mov yus lub cev tsis tau muaj zog yom. Kuv mob ob peb hnub ces ib hnub ces kuv tsuas haus li ob peb dej dej xwb, kuv yeej noj tsis laib mov thiab kuv yeej haus xwb xwb, kuv yeej noj tsis tau mov yom. Mob kuv lub caj pas thiab mob mob taub hau tau peb hnub no ces kuv lub caj pas ces mob mob ib yam nkaus tsis tau qaub ncaug xwb. Yog tias tsis muaj mob uas nej tsis muaj lub qhov caj dab li kuv no ces nej yeej paub tau lawm tias, nej yeej mloog tau lawm tias mob caj pas mob caj dab xwb tab sis kuv ces xyov li los mob taub hau thiab cia li mob uas caj pas ces kuv mloog tsis laib ces mloog zoo li yog nws cia li mob kuv lub qhov ntawm caj dab na yom. Nws tsis yog mob hauv no, nws cia li mob kiag ntawm lub qhov no, koj xuas kiag no ces yeej hnov ntsoov mob ntawm no tuaj na ces kuv tias ua cas txog tav no kuv lub mob twb tsis tau mob ib zaug li, cas zaum no kuv lub mob nws lam mob li ntawd. Ntshe nws txog lub sij hawm uas kuv lub mob nws huam lawm, tsam kuv lub mob yuav huam nws lub yuav tawg na yom, ces kuv nyuaj nyuaj siab kuv chim siab kawg nkaus. Noj los kuv tsis noj ho leej twg hu tuaj nrog kuv tham los kuv yeej tsis tham. Tau peb hnub no ces kuv yeej tsis teb xov tooj na, kuv chim chim kawg nkaus. Vim yog kuv xav hais tias yog kuv tus mob nws huam lawm, ib qho los muaj kab mob kawg nkaus mus kho nram ub los mus tsis laib thiab ces kuv chim siab kawg, kuv xav tias ntshe tias yog kuv txoj hmoo ntshe nws los kawg li no los xwb na yom. Kuv xav kuv tus kheej xwb os, kuv xav kuv tus kheej xwb. Ces kuv chim chim siab kawg nkaus na, yus rov qab xav yus rov qab chim rau yus tus kheej thiab yus rov qab tu siab rau yus tus kheej na yom. Mob kuv lub caj pas kawg nkaus tab sis mas wb ho ua me ntsis neeb thiab uas wb ho, kuv ho mus txhaj txhaj tshuaj ces nws ho zoo zog na, tau hnub nws zoo zog lawm. Nws kuj tsis tau zoo thiab tab sis nag hmo kuv yuav tau ib co tshuaj coj los noj tag no ces tsis tshua hnov mob kuv lub caj pas lawm, nws zoo zog lawm. Nag hmo thiab hnub no ces zoo zog na, tab sis mas yog kuv tseem uas sab sab thiab kuv noj tsis tau laib mov, thiab kuv tus neeg yuag yuag thiab uas kuv yuav xwb yom, kuv tseem yuav dag zog xwb. Hnub ib kuv tso ib qho video uas kuv chim chim siab ntawd ces yog kuv tu tu siab ces kuv tso xwb os, tab sis kuv xav tso kom kuv cov viv cov ncaus lawv pom lawv paub tias kuv mob, tab sis kuv xav xav nws tsis zoo thiab kuv muab tshem pov tseg lawm. Nej cov saib kuv daim video no tag los nej zam lub txim rau kuv thiab tsis txhob xav li cas rau kuv yom. Qaib los tsev thiab. Twb yog kuv tso ntawd thiab kuv xav tias tso ntawd ces ib txhia hais zoo los muaj ib txhia phem los muaj thiab. Kuv thiaj muab tshem pov tseg lawm, kuv tsis tau teb nej cov lus los nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Ub, ntuj tsaus tsaus tsam no los nag thiab lauj. Los los nag tau peb hnub nram qhov tshav nag hmo thiab hnub no tab tsam no twb rov qab los nag na. Tau hnub no ces zoo zog, zoo zog lawm ces kuv li xav, kuv li mus txhaj txhaj tshuaj ces nyab laj li hais kuv tias qhov no nws tsis yog tim kuv lub qhov, qhov no yog tim uas kuv ua no ua mob ib phaum ces nws mob caj pas ces kuv lub caj dab nws o tuaj ces nws mob xwb ho tsis yog mob kuv lub qhov no na. Tsis txhawj no ces kuv thiaj li tso siab zog xwb yom. Hnub ib mas kuv txhawj txhawj tias ntshe txog sij hawm kuv lub qhov no nws huam lawm ces ntshe nws yuav tawg no ces kuv nyuaj nyuaj siab rau kuv xwb os, tab sis kuv hais li nyab laj lawv txhaj txhaj tshuaj thiab kuv yuav tshuaj noj ces nws zoo zog lawm, zoo zog lawm tab sis kuv mob mob ces tam sim no ces kuv tsis tau muaj zog thiab uas kuv noj tsis tau laib mov ces kuv tseem uas kuv tseem qaug qaug zog xwb na yom. Zoo mas kuv zoo lawm. Tsis paub yuav ua cas li lawm, tsis muaj mob mas tsis chim siab, muaj mob mas tu siab tshaj os. Mob tu siab tshaj. Kuv xav tias tsam zoo ib yam tej dab tsi uas peb nyob nyob luag ntxhi li no, hnub twg Ib hmo tag kis nej hnov tias kuv ua cas lawm na yom. Ib qho los kuv xav xav kuv tus kheej es kuv tu tu siab rau kuv xwb na, nej txhob xav li cas rau kuv thiab. Muaj mob ces xav no ntau ces tu siab rau yus xwb na yom. Tsis yog tias yau yau es mob ntxim ntxim hlub na, laus laus ces mob ntxim ntxub xwb ces yus tu siab rau yus xwb os. Qhia rau nej tias kuv mob tau peb hnub no los kuv twb zoo lawm thiab. Kuv los qhia li no rau nej xwb os, ntev ntev lawm thiab ces tham li no xwb na, ntuj los los nag lawm, tsaus ntuj lawm yuav mus ua mov noj thiab. Kub kub heev tab sis tam sim no ntuj los nag na. Sib ntsib dua.